Keen Dictionnaire mat Definitioune ma just eng Wierderlëscht, déi tel quel och op luxdico.com zeréckzefannen ass. Et ass dat en evolutiven Projet, deen déi Hären Lulling a Schanen 2003 um Internet lancéiert hunn. Well awer net jiddwereen en Zougang zum Internet huet an et eng Demande vu bausse ginn hat, ass mat den Editions Schortgen en Editeur fonnt ginn, deen déi Wierderlëscht elo zu engem gënschtege Präis an Buchform erausginn huet. Ee bal 1.000 Säiten déckt Buch, dat sech besonnesch un dësen Public riicht, de Jérôme Lulling. Wat elo wichteg ass, dat ass, datt et deen éischten Dictionnaire am Fong ass, deen eng esou eng voluminéis lëtzebuergesch Wierderlëscht huet. An dat ass natierlech dann interessant fir all déi Frontalieren, déi eis Sprooch wëlle, sollen oder musse léieren, datt se, wa se e lëtzebuergeschen Text liesen, zum Beispill e Wuert wéi Kaweechelchen, datt se dat dann och erëmfannen, an net, datt se da mussen vum, vum franséischen Écureuil mussen denken, okay, dat kinnt Kaweechelche sinn. An dat hunn ech dann och zu Namur, do wou ech op der Universitéit déi Lëtzebuergesch-Cours halen, hunn ech dat direkt an Nuet geholl. Si hunn super gutt domadder geschafft. Also fir all, an éischter Linn ass et tatsächlech fir all déi Francophone, déi eis Sprooch wëlle léieren, soll et eng als praktesch Hëllef geduecht sinn. Ma och fir e Lëtzebuerger kann dës 24.000 Wierder laang Lëscht nëtzlech sinn, wann en zum Beispill d'Schreifweis vun engem Wuert wëll nosichen. Wann een esou ee Buch publizéiert, da brauch een natierlech e Sponsor. Ma dee war net einfach ze fannen, Vum Conseil national de la langue luxembourgeoise koum en Refus. Woubäi ech awer elo net wëll hei déi Hand bäissen, déi mech gefiddert huet. Ech war scho ganz frou, datt mir iwwerhaapt de Spellchecker finanzéiert krut hunn. Wéi dunn awer de Spellchecker 2002, am September 2002 meng Kontrakter ofgelaf sinn, am November 2002 hat ech och d'Soutenance zu menger Dokterthees hannert mer, wollt ech awer mat deem Material, wat mer do gesammelt hunn, Weiderschaffen an do hunn ech den Här Schanen gefrot, dat war mäi fréieren Directeur de recherche, ob hie willt mat un deem Projet schaffen. Dem Linguist Jérôme Lulling ass um Enn näischt aneschtes iwwreg bliwwen, ewéi bei senger Tatta un d'Dier ze klappen. An dat ass keen aneren ewéi d'CSV-Europadeputéiert Astrid Lulling, där déi Lëtzebuerger Sprooch um Häerz läit an déi dëse Constat mécht. 't gëtt ganz vill getéint, misst méi fir d'Lëtzebuergesch gemaach ginn. A wann et drëm geet, dann zitt jiddereen sech zréck. Am zweeten Deel vun dësem Sujet gi mer e bësse méi op d'Kritike vum Astrid Lulling an. De Luxdico ass nëmmen eng vun de sëllegen Initiativen, déi an der Lescht vu Privatsäit aus geholl gi sinn. D'Fro läit no, firwat et net méiglech ass, fir all déi Efforten ze bündelen an d'Leit un een Dësch ze bréngen. Eng Saach, déi leider net evident ass, wéi de Jérôme Lulling seet. Ech huelen déi 3 Galiounsfigure vun der Lëtzebuerger Linguistik do. vun der Lëtzebuerger Sprooch, loosse mer soen, den Här Atten, den Här Roth an den Här Josy Braun. An esouwäit ech weess, ass den Här Josy Braun huet mär dat selwer eng Kéier gesot, hie geet net an e Sall, wou den Alain Atten sëtzt. Also do musse Saache virgefall sinn. Fréier war et dann och nach déi Streidereien tëschent Lex Roth an dem Här Hoffmann, dee mëttlerweil verstuerwen ass. Ech sinn ze jonk fir elo genee ze wëssen, wat do alles passéiert ass. Mir selwer goufen och schonn esou Key gespillt. Ech ka mech erënneren, wéi ech de Projet Spellchecker wollt virstellen op enger Konferenz, do huet den Organisateur herno zu mär gesot, jo, wéi mer dech virgeschloen haten, datt s du dee Projet do géings virstellen, do ass gesot ginn, nee, nëmmen net de Lulling. An dobäi wëll ech keng Reklamm fir meng Tatta maachen, ma aus mengem Hobby just e Beruff, seet de Jérôme Lulling, deen och vun vill Gascht an Näid schwätzt, wann et drëm geet, déi verschidden Spezialisten zesummenzebréngen. No enger klenger Paus komme mer op dësen Aspekt zeréck. Wéi de Linguist a Co-Auteur vun Luxdico, de Jérôme Lulling, scho virdru sot, gëtt et tëscht deene verschiddene Koryphäen aus dem Lëtzebuergeschen enorm Rivalitéiten. Rivalitéiten, déi un sech nach geniert ginn duerch déi heite Politik. Da muss ee wëssen, datt dacks och ëmmer nëmmen een nominéiert gëtt, fir esou déi Direktiounen ze iwwerhuele vun deenen Dictionnairen. Jo, dat gëtt jo schonn direkt erëm Streidereie, gell? Dann ass dann ee Poste geschaf ginn an dann däerf dann och nëmmen deen dat maachen. An da gouf ech zwar och gewuer, muss ech soen, datt vun deene Leit, déi dann esou e Poste kruten, wéi zum Beispill fir den neien Lëtzebuerger Dictionnaire ze leeden, datt déi dann Kollaborateuren ugefrot hunn. An dann ass erëm gesot ginn, nee, et si keng Suen dofir do. An do ass iergendwéi e gewëssenen Dilettantismus awer. Ma et geet awer och, wéi a ville Fäll, ëm Suen, wéi de Jérôme Lulling seet. Bei engem Dictionnaire, ech weess zwar elo net, ob een domadder räich ka ginn, mee et kann een en zumindest verkafen, et kënnt een eventuell, kritt ee Medienopmierksamkeet, da geet do erëm de Gascht an den Näid lass. Mee eent ass sécher, wa mer eis tatsächlech kinnten eenegen, fir esou Synergien ze kreéieren an en Team opzestellen, wou net een deem anere säin Däiwel ass, well leschten Enns ass et jo d'Lëtzebuerger Sprooch, déi dorënner leit. D'Lëtzebuerger Sprooch virubréngen, et ass dofir, woufir d'Europadeputéiert Astrid Lulling sech, faute de combattants, fir et emol esou ze soen, bereet erkläert huet, de Luxdico ze sponseren an en Deel vun hirem Internetsite dofir zur Verfügung ze stellen. Fir si gëtt d'Lëtzebuerger Sprooch hei am Land ewéi e Stéifkand behandelt. Net verständlech zum Beispill, datt hiren Neveu op Namur oder Tréier muss goen, fir Lëtzebuergesch z'enseignéieren an hei am Land keng Plaz fënnt. fënnt. Et kann ee jo Professer vun allem ginn zu Lëtzebuerg, bal vun der Doudangscht, mä et kann een net Professer ginn vum Lëtzebuergeschen. An dofir hunn ech gesot, wëll dee Projet mär gefall huet an wëll en nëmme konnt realiséiert ginn, wann ech géing eng Hand mat upaken an dat ënnerstëtzen, dofir hunn ech dat gemaach. Kee Versteesdemech huet d'Astrid Lulling fir all déi Leit, déi sech elo am Kader vun der EU-Osterweiderung driwwer opgereegt hunn, datt engem Mini-Land ewéi Malta seng Sprooch als Aarbechtssprooch akzeptéiert gëtt, dat Lëtzebuergescht awer weider dobausse bleift. D'Maltesesch huet zu Malta e ganzen anere Stellewäert, besonnesch an der Educatioun, wéi Lëtzebuergesch zu Lëtzebuerg. An dat sollen all déi, déi elo Zeitunge volle Lieserbréif schreiwen, dat sollen déi mol bedenken. Also ech sinn net der Meenung, dass mir, mir hu.